Funsicle Masters ta riba local market next to Bochincha Arena. E bia aki Funsicle Masters ta konosí pa semper yuda komunidat. Den e kaso aki e bia aki nos ta bai yuda Jordan Ling Foundation, un fundashon pa mental health. Dus di parti Funsicle nos ta ansioso pasobra despues di 2 aña, despues di un pandemia, atrobe nos ta hasi un Funsicle. E bia aki un vershon diferente, un circuit sprint. Funsicle Masters ta konosí pa hasi diferente opstákulo, bin opstákulonan grandi, chikitu, tur size i di diferente divertishon i challenge. I den e kaso aki ta un Funsicle Masters Circuit Sprint. Kuantu opstákulo lo bai tin e dia aki? E dia aki nos ta bai tin aproksimadamente 18 pa 20 opstákulo. Awor mes nos tras nos proba un di nos sponsornan ta deliver Lego blocks nan. I esaki ta un di e parti di opstákulo pa e dia di mañan, ku ta dia 26 di aprel, i dia 1 di mei tambe nos tin e segundo dia di evento. I naturalmente, invitashon pa esunnan, e kompanianan òf friends ku ke usa e oportunidat aki pa un team building, semper por kontaktá nos i nos por organisá entre 26 di aprel ku 1 di mei, nos por un dia spesífiko i hasi algu privá, ku ta un team building event pa si esun ku ta deseá. Ki ora esaki lo kuminsá i kuantu persona lo partisipá na e evento aki? Dia 26, e ta kuminsá 7 or di anochi. Dus bo por imaginá tur opstákulonan aki lo bai tin lus den nan. Dia 1 e ta bai kuminsá 5 di atardi. I Funsicle Masters ta konosí pa tin 800 plus partisipante. E bia aki atrobe dor ku un circuit sprint, nos ta bai hasi kontra otro. Dus un dia sigur ku lo bai ta hopi ameno i plasentero i pret. Ki tur tipo di opstákulo bo bai tin, si bo konta nos un tiki di kada un? Ah, mi no ke divulgá tur kos, pero Funsicle Masters konosí pa lastramentu. Dus bo tin ku bai pasa sigur bou di Lego blocks nan òf bula nan, manera bo ta deseá. E idea ta pa overcome obstacles. Dus sea bo ta master e fun òf bo ta master e opstákulo. Na final, bo tin un invitashon na pueblo di Aruba, bin pa sostené e evento aki i sigur ta pa un bon kousa, pa yuda un fundashon ku pa yuda bèk den nos komunidat. Sigur. Na promé lugá, mi ke yama danki na tur nos sponsornan. Ta, nos a organisá esaki den un tempu korto. Naturalmente, mi ke invitá full pueblo di Aruba pasobra no ta Funsicle Masters so ku ta konosí, pero e Funsicle Masters konosí tambe pa entretenimentu. E bia aki nos a aserká nos koleganan bisiña pa e dia aki den banda pa yuda nos ku esei. Ya awor nos ta focus riba e opstákulonan i nan ta focus riba entretenimentu, kuminda i bebida. I naturalmente trobe hopi danki na tur nos sponsornan ku last minute nos a hasi esaki den un tempu kortiku, record, pa invitá nan pa por forma parti i por duna e komunidat di Aruba e opstákulonan ku nos ta bezig ta rònt. Dus e lo bai un dia di famia, e lo bai un dia great, ta bai ta tur 2 dia nei, e next day ta dia liber, dus bo bin pasa un ratu pret, disfrutá di opstákulonan, wak diferente challenge nan, pa next time ku tin Funsicle Master, bo sigur por duna. Dus invitashon ta bai pa tur hende pa dia 26 i naturalmente inschrijving ta habrí ainda pa dia 1. Dus bo por pasa, schrijf in, subi nos website funsiclemasters.com i nan bo ta haya eventonan, bo por schrijf in pa kada un di nan. Awor mi un request diferente, nunca mi a haya den Funsicle, bo tin un team di K9, di nan ta train spesialmente K9 i diferente tipo kachó pa diferente propósito i nan ke bin pasa den opstákulonan ku nan kachónan. Dus semper ta hopi great ku bo ta bisa, hey, once more nos ta hasi algu diferente i asina tur tipo, tur gremio por partisipá na un Funsicle Masters.